Bueno, aquí tenemos otro video más. Esto es una lavadora General Electric, la cual me está presentando una falla de que no me estaba centrifugando. Lavaba perfecto y enjuagaba, pero no me hacía el centrifugado. Aquí desmontamos el seguro de tapa para poder observar cómo va el proceso del lavado y el centrifugado. Trato de hacer este video lo más rápido que puedo porque no me gustan videos largos donde se hable mucho de que hay que esto y esto, no, directo al grano. Y también espero que se suscriban para que me motive más a hacer videos. Entonces, la solución de esta lavadora, cuando le dábamos el sitio de centrifugado, simplemente ya dejaba de trabajar. En mi caso fue el siguiente, o sea, puede suceder otras fallas, pero en mi caso fue el siguiente. La manguera del presostato, que está aquí, se entraba muy blandita y no apretaba bien. Y con lo que pasaba, entonces cuando ella estaba cargando el agua, la presión de aire sí trancaba y hacía para lavar. Pero ¿qué pasa? Cuando ella bota el agua, hay como succión para que el presostato empiece a trabajar. Y estaba saliendo aire y no estaba trabajando correctamente. Entonces lo que hicimos fue colocarle un T-Rack, no sé cómo lo llaman ustedes en sus países. Lo apretamos bien ajustadito, que no se escapara el aire, y quedó súper bien. Ahorita les hago otro video cuando ya la máquina empiece a centrifugar. Bueno, como pueden ver, ya la máquina está centrifugando perfectamente. Esto no lo hacía, simplemente por la manguera del presostato que no estaba sellando bien. Miren. Ya centrifuga perfectamente. Entonces no queda más de otra sino de despedirme hasta el próximo video, y suscríbase por favor. Algún comentario con alguna otra lavadora, nevera, estoy a la orden, ya que tengo bastante experiencia, algo de experiencia en el momento, lo podría